my God! 2059! Oh, you made my day. You made my day. Faint da ni'n siarad yma, mae'n tarian. Ti'n bach dros 3,000. Ti rydw i'n rhameg, boi. Mae eisiau cerbyd fach ni I fynd ag Priodas. Reit. Mae eisiau doi. A i sôn yn gampyn, siwr o fod. Rhaid. Am y ddoi gar. Am y ddoi? Odi, byddwn ni'n meddwl siwr o fod. Sa'n dalu ti gampyn? Na wedi? Na, dwi. Ti'n cael gormod wrtho fi yn I weloedd bach. Fel gŵr a graig. So rhywbeth arall fydra I wneud, achos dwi ddim yn joio'r bit yma o gwbl. Just dal i fod yn hongian balloons. Chwthu balloons. Trio, chwythu balloons. Mwy o hein, Karen. Sio ti'n teimlo? Reit. Barod. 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 1, 2, 3. Bleini. Bleini. Fi'n prodi fa. Fi'n prodi. Dwi wedi gweld unrhyw un yn canolbwyntio cyn gymaint a bylb oedd o'n hilarious. 1, 2, 3, 4. A hi jyst yn chwerthin ar ei benna. I Gwion. I Gwion. Take you, Sarah. Take you, Sarah. Baby. Baby. To be my wife. To be my wife. And I promise. And I promise. To always be. To always be. Your hunker burning life. Your hunker burning life. O, God. Sa'n byd gwell ag oes. A busnesu'n da I bobl. Dim bo fi yn busnesu, chwaith cofiwch. Pa'n mynd I dror yna? Be di hwn? Enjoy'ch noson. O'n I ddim yn disgwyl be ddigwyddodd nesa. Beth o'n I moyn gweithio chi, achos oedd hi'n edrych yn amazing yn y ddwy. Cael hwnna am y dydd, a gallwch cael hwnna am gift yn y nos I fi newid. Da ni wedi llwyddo I gael 2 ffrog am just dros 400 pint. Waw. Wow, yeah. George. Yeah, there, George. Oh my God. Of George Hughes. I Priodas. Codi peintia munud I Kenny a Sionne. Hoffwn eich gwahodd yn gynnes I ceidyllau llechwedd I ddathlu priodas, Lee a Iola. Yr wyf fi'n galw ar y personau hyn I dystiolaethu fy mod I Iola Mai Ellis yn dy Gymru De, Robert Lee Rowlands, yn ŵr, priod, gyfreithlon I mi. Un o'r pethau oedd gen nhw ar dop yr rhestr oedd bod fi cyn gallu gwneud y chicken dance yn y ffrog. Gna fa. Be mae'n hynna? O, mae'n mynd I gyd. So bod ni'n gallu cael digon o le. What a gicio fel. Well, congratulations. What dates are you looking at? Thursday. So dyma hwnna'n dechrau ni off efo'r giggles. A wedyn nath I downhill ar ôl hynny. As in this Thursday, yeah. It's a bit rash on our part, but we're just so madly in love. Es I draw at Martin, sy'n ffrind I John ac hefyd yn fos iddo fo, I sortio trafnidiaeth. OK. Na beth yw truck. Na beth yw truck, Yeah. Beth yw'r rhifau bit? Hwna sy'n bwysig yna. OK. Hwna'r boi mwyaf yn y cawod. OK, dwi'n dallu rwan. Y traffath efo Ponterwyd ydy fod na ddim tir gwastad yno.
O'n i'n meddwl, o'n i ar ddall, bod y marcin wedi cael ei gosod ar gau sy'n o syth ac yn fflat. Ond o gyrraedd yma heddiw, mae pethau di newid. Wel, mae'n amlwg i fi, neu chi'n mynd i fod o'r blaen? Na do. Chi'n lle gweld ca fflat o'r le? Ie, na do. Na. O'n i'n cweit yn gwybod be i ddisgwyl, o'n i'n sicr ddim yn disgwyl gweld o'n neud y moonwalk. Oedd o wrth i fod, a dwi'n meddwl bod yna raglen yn ddwy hun yn fanna yn dilyn y cigyr bach yna yn Aberteifi wrth i waith bob dydd. O, na, wir. Galon i chi. Pleser. Diolch. Mwynhau. Hwyl fawr. A lwc i chi. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Ta-ra. Ta-ra. Right, nôl i gwaith, boys. Come on, hip, hip, hip. Torri cig, torri cig, torri cig. A beth sydd yn od ydy, ti'n gwybod pan mae pobl yn dynwared twrciod, reit? A ti fel arfer yn mynd, gobl, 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 gobl. Wel, dyn nhw'n mynd deud gobl, gobl, gobl. Tria gwneud y sŵn. Oedd o wedi gweld bod fi rhyw dwtch. Dim ofnus ydy'r gair. Ac i beth di'r gair? Swn i'n dweud y gair Saesneg ydy apprehensive. Be di hynna'n Gymraeg? Ofyn. Na, ci. Scared ydy ofn yma. Pop. Pop. A podd y gweitha? Caris. Un peth sydd yn really poeni fi ydy sgan Gareth yn byd i wisgo. Na ni sort. Mae o fyny fan hyn. Mae sio fi weithredu ar beth bynnag sy'n mynd ymlaen fan hyn. Heddiw. Achos os na dwi'n neud o heddiw, mae'r caca yn mynd i hitio ar fan. Tryn, o'n i'n gadael yn car dad. Y boes wedi sef piss notes i Louise i galw mas fel directions i ni. Oedd e'n gwaith caled dref o'r car trwy dre. Oedd y busnes ddim rhy dda o nhw. Oedd i'n ffili dilyn nhw. So, o'na cyrraedd yn union un bisian, dy fe? Do. Och. Dwi'n meddwl na dyma'r lle mwyaf rhamantus dwi rioed i bod iddo fo. Mae mor llonydd yma. Ne. Yes! Wow! Oh my God! Oh my God! You look good! Oof, I do. Oh my gosh! Dwi wastad yn bod eisiau mynd ar tandem. A fi! O'n i erioed i bod ar tandem ta'n mynd allan i helpu Wil Wya efo'i rownd. Mae Wil Wya ar y ffordd, ia! Ta-ta! Noswaith a trelech! Pam wyt ti'n meddwl bod Kenny wedi enwi yn Kenny? Dalgleish. Ie. Yeah. Gen i frawd Ian o Rush. Ian Rush? Ti'n serious? Gen i Jamie fyd. Rednap. Na. Carragher. Carragher. Pam wyt ti'n meddwl bod nhw wedi enwi Manon yn Manon? As in, man on. Na, mae hwnna dda! Ellyn ni ddim gorneud yr football theme na dron. As mad as possible. Yeah, work it, baby. A spin. Ges i ddim trafferth o gwbl efo'r hogia. Oh, Alan, yes! Doedd ddim isio ffrog, oedd yn mynd allan yn y west, doedd hi ddim isio un efo sleeves, doedd hi ddim isio un efo gwddw uchel. So, nath ni fanish ffindio ffrog efo bob un a heina.
O, ni, dwi'n gwisgo hwnna. Ni, dyna really ddim yn neis. Dangos y ffrog wedyn, briliant. O, sut hon o bryn o'n i'n licio fyd.